Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 1 minuto pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Ibinasura kang Sandigang Bayan 5th Division ang kaagadan ni Senador Jinggoy Estrada na makapagpiyansa sa kasong plunder. May kinaraman ang kaso sa pigasabing pagkakainbelto kang senador sa flood control kickback scheme. Base sa 5 pahinang dokumento hali sa anti-graft court na diskubre kang korte na premature as in warang legal basis ang instant motion to fix bill kang senador. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Ngunyan na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Uni na ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanwaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa buhay dagat, fisheries and aquatic resources are. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An gabay isip sa impapawid para sa kalusugang pangkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel kan namamanwaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa indong host, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Makakanangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. Alright, maray na aga po sa Tuya Agabos. Ngunyan aldaw ni Miyerkules, aldaw kang birthday, boy. Ako po ini, Seth De Matera, partner. Ini man po si Edgar Barameda, ginalay partner nagpapabot nin pangumusta sa Gabos na inabot ka sa tuyang broadcast, online and on air. And siyempre fans tayo mga pag-iriba dyan sa Laucan Bicol University sa panginot partner kan sa tuyang presidente, si Dr. Baby Boy Benjamin Dinebres III. And siyempre fans tayo mga vice presidents, deans and directors, mga teaching, non-teaching personnel, and of course, ang tuyang mga estudyante na naghanda na para sa pagbabalik. August 4. August 4. Yan ang klase tangon yan. So, siyempre mapagiriban niya to sa EMD. Yan sa to si Jervin. Sa to yung gariba sa EMD. Okay. Tamang-tama partner, katakod kayo ni, tamang-tamaan sa to yung temoy na pagkaaga dahil ta may connection ini sa
sa tuyang mga estudyante na sabi ta nga ni partner mabarali ka na sa next week. And ang tema tangon yan, partner, sa tuyang gabay sa isip himpapawid, ang sa tuyang episode na pagkaaga may titulong Allowance, Academics, and Adjustment, the College Survival Guide para sa mga estudyante. Sa temang ini, partner, iliuntaan mga things na nakakapa-excite sa tuyang mga estudyante na mabaralik, lalong-lalo na mga challenges, partner, kasabay kan pagbabalanse kan financial demands, siyempre yung pera, academic expectations, so mga grades, siyempre mga academic requirements, as in personal adjustment. Maski ni partner pagapod ng mga first year na nagnanabigar pasiring sa mga unfamiliar experience o sa mga estudyante na nagpipreparar para sa masunod o ngayon na semestre, iliwan tamang partner ang tuyang pag-urulay ngunyan sa mga practical na strategy para makatabang na ma-survive taning academic requirements, at the same time ma-manage sa tuyang personal well-being, as in maging resilience. Grabe ang sa tuyang kuya, sa tuyang mga background. Ang sa tuyang kapartner mo yan, ang sa tuyang partner na makasabay mo yan, sa tuyang suki na, si Dr. Cipronio Bibilardo, ang program chair kang Psychology Department kang CSSP. Pero mas midbid ko sa partner na Sir Prony. Sir Prony, good morning. Maraming naaga po. Good morning po. Good morning, Sir Ed. Happy birthday. Thank you, Sir Prony. Good morning, sir. Good morning. Good morning sa bilog na community kang Bicol University. Buda sa tuyang mga taga Hinanyog kang sa tong programa. Yun, belated birthday man pala kay Seth. Kang ano yan? Belated po, sir. Kang 26 man yan. Parang kami. July. Okay. Ngayon, sabi nga, sir, kasi bago sa introduction, pabalik na sa tayo mga estudyante sa next week, August 4. Lalo sa mga first year. May ka-compound siya ng mga challenges, both personal and academics. Pag araw ka ni Tabi, Sir Prony, ano usually ang mga expectations, ano ang mga piglalauman, ano ang challenges na pwedeng hampangon kaning mga mabalik na estudyante, lalo mga first year as in mga returning students? Ang medyo halangkaw na kumbaga challenge na makaka-experience dyan. So mga malaog na first year. So mga nasa third year, fourth year, fifth year na kumbaga at home na sinda kang halimbawa sa tuya sa Bicol University at home na, pero ining mga malaog na first year medyo challenging ang sa indang Saraway, Sir Prony, so shifter and transfer. Correct. Pero ini naman na mga shifter, pag define tabaga ang shifter from Bicol University to Bicol University program, inside dahil niya una sinda naka-experience na kumbaga so culture kang Bicol University na adapt na ninda padiit-diit, sabihin tanang 25% dapat na-experience na ninda, na-expose na sinda. Ang adjustment kay ni medyo halangkaw na kumpara sa mga transferees. Kasi ang mga transferees, hali sinda sa ibang eskwelahan. Sa luwas kan BU. Sa luwas kan BU. Maski sabihin tang neighbor taman sinda, digdi sa Legazpi City. Pero every environment kasi, every school as learning environment, unique by nature sinda buda by itself. Kaya ang adjustment man, magkakaiba-iba man. Tama. Ang partner so mga returning garo readjust naman sila Sir Prony, no? Nagbalik mga after 1 year, after 2 years nagbalik giraray. Opo, may ang term nga ni readjust sinda, pero bako naman arog kumpara sa term tang challenge, bako naman more challenging kasi madali na lang ang shifting ninda. Kumbaga sa tuya, ma-refresh na lang. Ma-refresh na lang sinda kang set up, pero na experience na ninda ini, ang adjustment medyo makaskas kumbaga sa malaog na bago. Kaya baga sa tuya, sa pag-enroll may status of student na new, buda old. Tapos may orientation man ni Sir Prony ang mga freshmen Iyo po, naka-schedule po actually ngunyan na 4 to 7 baga. May certain date po dyan na may orientation sa mga first year, pero by program. So kada program gari sa muya naka-schedule gari ni 8 gayod. Or
6 mga arugan. Depende po sa program. Ang nag-organize ka ini usually so mga college-based organization, kang department. CBO. CBO. Iyon para pirma na nga ni ako ng proposal, sir. Oo, ako man. Yung yan. bagay kas Oo. department dito. Babalikan ko ni partner na gano'n ang pinakang challenging tabaga na maralaog ini mga first year. Nabanggit ta sa introduction ta sa bago na ang challenges na hampang ni Sir Prony, financial, sa mga academic requirements and personal. Kung i-diskutar tayo ni Sir Prony, ano ang mangyayari? Ano ang expectation ba or talagang dapat ini sundin ng mga nakuha ng papasunod kang universidad? Ano pa ang posibleng senaryo na mangyayari kan sa mga first year ng maralaog? Actually, magayon na yung pag-restoryahan. Kumbaga, timely. Dawa panahon. So, term ta yan, eksaktong term. Yan. Lalong-lalo na sa Tuya, sa BU, na maralaog sa Pizza 4. Tapos sa program ninda, dyan sa first week na iyan, may activities na kung saan awareness kang Bicol University dahil igwasindang orientation nagigibuhon nga ni bako lang Bicol University by in the bird's view baga. Kung bako i-specific ta na lalong-lalo na sa program, may intindihan man digdi kang mga first year nang piglaog nindang program or course yan ay siring kay ni by nature. So coverage niya may hiling ninda so competencies na madidevelop sa inda, magkakaigwaman sindang self-assessment na gusto ko daw ini tama ba ang nalaog kong course so mga siring baga ka ng mga kahaputan. So ining orientation nagtataong kalinawan. Bada kasimbagan man sa kahaputan mo na ang iba baga pa anong estudyante napiritan sana napaduman sa sarong course na medyo may nag-usul-usul na iba katulad halimbawa kung pigpirit kang magurang tapos nya on duman so karelasyon niya, yaon duman so best friend niya. Kaya iyon naman ngayon yung i-check ko duman sa pagpili baga ki course bago nag-exam kang buset. Ito may result na day ka naman duman pwede magkunyan, magbago ibagang polisiya at duman sa admission. So, ining orientation takulang avenue para sa mga first year na estudyante ma-identify ninda na ay ini pala ang gustong sabihin kang program kasi may mga estudyante dyan na nag-enroll ang knowledge ninda limited lang pero dahil digdi sa orientation may hiling ninda na ay ini pala ang career or trabaho na gusto ko talaga. Along the way, ini man palan ang mauukdan ko. Along the way, ini palan ang mga values na dapat ma-enhance sa kuya, ma-develop. And then, sa journey mo sa program mo, may hiling mo man so mga competencies na ma-enhance pa sa imo, like halimbawa, knowledge. Ako bilang department head yan iingganyo ko man kita baga pag nag-orient baga kita siyempre may part kitang matao kitang may portion kita duman as department head. Kung bako message or kung ano pa man na role para mamidbidan man kita na kita ang department head tapos kung ano man baga ang plano tabaga sa program na magayon ini na so first year mahiling ninda from the department head kung saan ang direction. Yes. Ako usually pigsasabi ko dyan sa first year orientation ko sa inda na your first day in Bicol University, particularly in the program of BE Psychology, is your first step to your success. Tama. So, pigsasabi ko yan sa inda na mag-iitong motivational line baga para sinda encourage na maglaog kasi dakol ang mamimiss kung halimbawa estudyante ka tapos day ka nagklase lalong-lalo na kung nagkapirang beses na tapos day ka naglaboratory kasi minus siya para sa ara mo na magagamit mo siya sa board examination Yes. na
kita baga ang goal ta sa university, lalong-lalo na sa kung ang program tabaga ay Board courses. 100%. Arog sa Indo, Oo. sa psychology. Kaya medyo challenging siya. Sa MUYA bilang department head, kung challenging siya, challenging man sa mga estudyante. Tama. Kaya piglalatag ni as early as day 1, pwedeng sabihin ta in a form of orientation or sa classroom mismo, ako piglalatag ko na sa inda na. Bako madali. Yeah. Kumbaga sir, ako man ang pag-orientation mo partner, ang sa ko yung linya arog kay ni. Tabangan nindo kami, natabangan mi kamo. Iyon. Help me, help you. Kumbaga, Kumbaga bako baga ang learning baga aram ta yan, two-way permi yan, Yan, two-way tama. road yan. Takon so maestro decide doon, so estudyante bako, so estudyante decide doon, so maestro bako, dapat mag-meet halfway. Yan, tama. Parehas kita Oo. decidido. Tama, Oo. tama. Pero duman mga sir minsan mga sa orientation department na naging department chairman na Oo, baga. pigano ta sa mga yung course na nilaw ganindo. Na-extract yan sir na halimbawa sa strand mga partner yan, yung ka sa UMS, yung ka sa gas, hindi nga yan, digdi kanya sa STEM. Nagruluwas yan tabi sir Prony sa mga discussion ta na tama pa lang yan kinuha ko ta. Ang sa psychology, UMS, tama sir? Sa UMS ang strand yan, tama ba? Kami sa STEM. STEM, Oo. Nagluluwas yan tabi, Sir Prony, sa mga primero ng mga encounter or mga interaction sa mga estudyante. Actually, sa enrollment, bagat siyempre tigpa-process na siya sa enrollment. Buda, pag ikaw baga department head, hands-on Opo, ka oo, sa enrollment. May profiling kita sa enrollment na piga-apo de. Na ako, piga-extend ko ang profiling ko. Bako sa nasuyaon duman na mga data na piga-agad sa form. Usually, piga-agad sa form sa inka nag-high school, sa inka nag-senior high school. Di man duman nakakaag kung ano ang trans mo kang high school eh. Pero ako, piga-extend ko siya dahil aramo kung sisay ang medyo kaipuhang kisupport, buda talagang well prepared. For example, sa senior high school, sa MUYA pa no, sa psychology, aram tama na science ang focus ta. Bachelor of Science in Psychology. So pag science, dapat in-depth ang background dinda, ang exposure sa senior high school sa mga science courses like chemistry, physics, and other related na mga fields kang sciences. Kasi ang BE Psychology pre-med. So pundasyon mo siya kung ika mag-medicine after. So dako lang pundasyon mo siya. Base sa samuyang paghiling iba paano kaming research kayan sir. So kumbaga pighiling mi ining lalong-lalo na sa pioneer batch buda ining mga masunod na batches. Nahiling mi na kadak lang ang estudyante mi nyaon duman sa STEM, ta science nga siya. Kaya dahil sinda nadidipisilan maray sa pagibong mga psychological report, magibo ki assessment report, tapos magibo ki research output, ini grounded man ini ki mathematics dahil igwa kaming subjects na statistics, specifically experimental statistics, mga mean, median, mga ano pa baga, mga chi-square, Spearman, mga arog po kaya. So mga estudyante tango niya na naghihinanyog, lalong-lalo na inibagang mga may ma-examplean kami sir. Ayan. Sabay ta po sa pangadyo ini mga third batch may kang psychology na graduate. Ma-exam sindang third week of August. So mga naghihinanyog tang mga nagre-review ngunyan, mari-refresh sinda kang mga terminologies na pigsabi ko na chi-square, mga Spearman kasi ano man ini ka-intra man ini sa coverage kang psychological exam. Nababanggit ko po ini sa orientation para sindaman sa inot na aldaw pa sana ma-assess ninda ang sadiri ninda kung medyo halimbawa kulang ang preparation ninda, pwede sindang mag self-review through internet kasi mas maray na aram ninda ang piglalaog ninda. Tama. Kaysa maisiyan na sa ninda along the way, tapos biglang ma-decide na, sir, ma-shift ngayon ako. Medyo nakakapanghinayang man sa party tabaga na department niya. Mahiling ta na,
dinevelop ta na, pig-enhance ta na sinda, prepare ta na, tapos along the way biglang nag-decide, so sayang man. Actually, Sir partner, ang ano mo niyan, kaya baga biglang naghigpit mo rin ang CHED sa pa-comply sa COPC. Iyo, tama. Kasi ang nangyayari, Sir Pron, narireparo na maeskwela, tapos dahil mapadagos, niya libre baga, sayang. Sayang, Sa oo. budget kang gobyerno. So ngayon, yun na yan, napigaan ang mga nag-offer ka yan na, o sigurado nindo na COPC compliant ka Iyo, mo, tanganing masyerto ta na, etc. etc. So magayon man ang connection niyan, halo kaya napigigibo kang CHED. Lalo na po sa Indusir na board course Board kaya course ng psychology. Dahil pwedeng pakaangka-angka dyan. Actually, sir, magayon na yan ang nabanggit mo ining CHED role. Kasi, diyan ta maiiling ining allowance, tapos academic, dahil data man ma-avoid na may mga estudyante kitang medyo nakaka-experience talaga kay mga challenging na sitwasyon. Na pag in-interview ta, siyempre mapaaram na, sir, pwede nga kami mag-leave. Kita baga dapat may LOA. May official dapat ang pag-leave mo. Naka-file yan sa registrar. Naka-file sa registrar, approved and approved by the dean, pero recommended by the department head. Kasi department niya siya ang ma-interview, ma-assess, Tama. tapos may mga guidelines baga duman na dapat na comply. Base man sa experience niya ako, ruhalawig na paano ko, sir, na department head, baga, 8 taon nang nag-exist ang psychology department, anong na taon na ako? So, kumbaga, Ruhalawig na, sir, talaga, no? 3 reports na nga ni, 75% kang existence kang program. Kaya, medyo, kumbaga, so dynamics niya, kumbaga sa kuya, ano na siya, tuom na. Memorize mo. Kabisado na siya. Dumanon ta, may mga estudyante na halimbawa ma-leave dahil may mental health issue. Ang saro pa nga ni dyan, very common in sir na eye-opener siya actually. Na minsan nga ni DOST scholar, igwabaga sindang benefits from the program kang DOST may allowance, stipend. pero nangaipo pa, gusto sabihin, challenging pa, na-challenge pa sinda pag-abot digdi sa finances. Kasi, ano nga halimbawa kayo ni? Halimbawa nga sinda ngayat, bako man taga sentro kang Legazpi, taga rural nga for example, siyempre mapamasahe, ang allowance baga, medyo nadidistribute ini bako man before or during or day 1 medyo nadidistribute na 2 months after araw na kan medyo sobra sugap so pressured man kay ni ang magurang kaya actually bako man sana estudyante kay nakaka-experience kang kadipisilan pati magurang iyo man ta halimbawa kung matuang nga ang aki tapos taga-rural siya. First time niya magkaigwang aki na maeskwela sa Legazpi. Adjustment pa niyan sa iya. Bako man sa naso aki. Minsan nga, sir, igwa ko na-interview kaya na nagpupundong unang saro, di ba? Para pag-bilon sa trabaho mo na. So yun na sir, tarakod-takod na ni sir. Ano kasi bago sa perimeter na pag-istoryan sa academics baga, so kurosong kwaon niya, ano mga challenges dyan. At the same time, binalawag na so financial ano. Apo. Kulang nga so, siyempre pangural daw partner, pamasahe, kung harayo, may boarding house, so mga requirements pa sa eskwelahan. And at the same time, takod naman ni sir kan mga personal adjustments sir ano. Kaya ning tulo na ini, nagtuturukudan ini sir ano, gitaragudan ni sir ano. Iyo po, actually may nakaka-istorya ako kay ning magurang. Bako man ini formally research-based pero so very casual baga. Napadumang ka sa sarong lugar tapos nag-istorya ta. Kita bagang pag sinabi mong inintroduce mo ang sa diri mong maestro ka sa Bicol University, accommodating ang community. Di siyempre nga istorya man. May naka-istorya nga niya ako diyan para ma-compare ta lang ang pagkakaiba. Harayo ang harong niya. Coastal siya. Pero pag kinumpute niya, sabi niya, kinumpute ko ngayon sir, mas tipid ngayon ako kung uli-uli ngayon ang aki ko. Kaysa ngayon mag-board. Naiisip sa na ngayon kang iba, harane, pero ngayon so actual duman na expenses, dahil mo ngayon kontrolado. Unlike ngayon kung uli-uli, kontrolado mo, compute mo ang pamasahe, computed mo ang pagkakan. Bagay, Pag nag-board ngayon,
dakul na ngayon duman na additional expenses. Kasi fixed na yung rental mo na ganun sa boarding tapos house. mga kung additional baga na kung ano-ano na dahil man nga kang ibang nakaka-amigo, yan. So pigaputang ang challenge digdi additional factor digdi. So peer pressure baga. Peer pressure. Kaya nakakadagdag siya. Kaya nga ako mahiling taman na kita na dahil kayo naka-experience siya, baka isipon mo mas maray ngayon kung pinaboard mo makakatipid ka. Pero pala sa actual, mas magastos. Sakto talaga. Actually, sir, ang kadaklan partner na nahiling ko nagbo-board, itong mga tagaluwas kang albay. Pero itong taga-digdiman sa first district, second, third, kadaklan sa ina maski taga-tiwi. Pipipirit nindang dai, mag-uli-uli talaga, sir. Kaya nga ni kami, sir, pigpipirit mina, dahil kami masyado magkaigon yung mga classes na medyo banggin ang dismissal. Totoo, partner. Anyway, dugdugan ko lang ito yung sabi ni Sir Prony. Ang saro pa, sir, nahiling kong ako saro kang may pig-inculcate mi sa mga freshmen na ini bago ining environment nindo. And dig this tertiary na ini kay puan magkaigwa na kamuning sense of independence sa indong pamilya. Dahil man sumag-rebelde. Kundi so pag sir, elementary, secondary, minsan hatod-hatod pa kan magurang. Ito nga pag enrollment nga ni Sir Prony, hindi ako naka-experience ka. May mga magurang na nag-iiribas ang akin, maski first year. Pigdidyo ko na lang, Sir Prony, sabi ko, ikaw man ay ang ma-enroll. Iba ko pumiyat sa akin. Pero ano lang. Ako, ang joke ko manganaro kayo ni pag first term, ano ba, lalaki nagpa-enroll, babae ang nagpa-enroll na estudyante. Ang ngunyan ngunyan nunoy, magurang mo ang kaiba mo. Next time, sigurado ako, dahil mo naman iba mo magurang mo. Yan na sa pigapuntang, may psychological theory man dyan eh. Okay. May paradangog ba kita ng estudyante tang nag-review. Sabayan te, gari mo sa kita sa eskwelahan. May ini yung pigapuntang adjustment theory, adoption theory actually. Na-experience, sabi ko ini, nagkakaigwa yung mga adjustment ang mga tao base sa mga sitwasyon na ang sitwasyon igwang kadipisilan. Tama. Kaya kay po ang kantawong mag-adapt digdi sa mga pagbabago. Ayan. Kaya dakol na mga pagbabago ba halimbawa ngaya sarong example kaya first year nga ang mundo pa ninda bago sinda naghali sa harong ninda. Ayan so very comfortable sinda kang environment. Kang senior high school sinda very comfortable kang high school nyaw na so amigo, nyaw na so mga aktibidades, so alos ang maestra very na sinda, so proximity bagang pinapod na kayo. Ngunyan malaog ka ngunyan na first year college. Ang saro dyan na lalaogon mo, dahil ka man kayo ni familiar kang environment. Kung ma-board ka man, dahil ka man familiar kang boarding house to day one mo. Dahil meron ang mga ka-roommate mo or ka-boardmate mo. Environment. Or even ang owner, dahil mo man kamidbid. Ibig sabihin, bako pa at home. Ayan. Kaya hali ka duman sa uncomfortable, hali ka sa comfortable. Sa comfort mo. So, madumang ka sa uncomfortable dahil unfamiliar ka. So, yan ang mga kaipuhan na dapat umadjust kita duman sa pagbabago kang environment. Malabas ka sa Yun na sir, so babanggit niya comfort partner zone. Personal adjustment depende sa sitwasyon. Paano aramo kita bako man talaga bagari ni theory sa klase baga. Bako man gabos na kada theory nga applicable to all. Bako man. Ang tao may kanya-kanyang adjustment na abilidad. Sabi ko natin. Sa kuya madali mag-adjust, sa imo difficile. Sa imo medyo madali pero parehas ang environment na na-encounter ta. Dahil ang orientation ta, buda ang personality ta, buda ang experience ta and exposure ta, mang iba-iba man. Ay, magkakaiba man ang ang sa tuyang psychological and biological makeup medyo magkakaiba. Maski kambal partner magkaiba. Totoo yan partner. Experience. Depende kasi sa environment, sa surroundings mong kinamuklatan and dakon lang factors sa actually may paraholo na Minister Pron last time. Na ikot-ikot may itong how to raise a child. Gabos. Actually, Sir Prony, ini parte rin dako lang ang ruta. Nangyayari kay ni Garmak tayong panduwang magurang nangyayari. Yan dako lang ang role, Sir Prony. Sa to man, may bibigyan pang sa mga estudyanteng challenge. Sa tuya man, challenge man ini. Tama ba, Sir Prony? Iyo, actually, sa tuya man bilang maestro, challenging man siya dahil lalong-lalo na ang
kung academic ang terminology. Ang estudyante tabaga may pigapod na heterogeneous. Maray kung homogeneous ang section mo na halimbawa ini nga yung klaseng ini nga sa mga intellectually yaon duman na level. Halangkaw ang IQ. May klase kang mga mixinda. Kung ang klase mo ngayon, limbawa, General Education, may mga nag-enroll dyan na taga-ibang course dahil ito ngaya, dahil na duman na enrollan dahil irregular sinda. So, challenging man sa part kang teacher. Kaya ang adjustment man digdi kang teacher, takula man. Medyo madali siya ituro or less ang challenge sa teacher kapag nasa higher year level na. Like for example, third year na, fourth year na. Kasi ang focus, ang motivation, ang drive kang mga learners like estudyantita, bilog na kumbaga. Madyan sinda talagang yaon ang interest ninda. Tapos equip na sinda kang skill na tinuro duman sa mga lower years. Kaya medyo ang challenge kang nagtuturo sa third year, fourth year, medyo diit kaysa sa mga maestro or professor na nagtuturo sa first year. So iyan ang pagkakaiba kang environment man on our end na kita baga agent of learner. Dahil na pagtindog mo dyan, gabos iyan masunod sa system mo. Dahil man, bako man arga. Ganda ko lang pang challenges partner. Kung tama si Sir na pag Jack subject, may iba-ibang strand ba na ganun binaralaw yan, ano? Tamay common ba kita partner na mga subjects na applicable sa gabos na regardless kung anong course mo nag- Iyon papasunod pa ano kang Chad yan ang, sa mga CMOs. Alam sa muya sa entrepreneurship, so entrepreneurial mindset across yan sa gabos na kung iba-iba man lang ganda ang pagkakawi ko Sir Proni garo kung paano mo sa level na makaabot sa gusto mong ikaukod sa inda sarong challenge Sir Proni sa iba-ibang strand mo paano sinda tapos saro pa ang medyo challenging dyan dahil kung magkaiba-iba ang course ninda, magkaiba-iba ang interest ninda. Tapos, ang challenge pa sa maestro, siyempre, ang example na itatao mo, mang iba-iba man. Depende sa field kasi ninda. Pero kung ang klase mo, saro talagang section, sarong course siya, ang itatao mong example, so talagang example na fit sa indang program. Gano'n ba ganyan, sir, pag nag-ano kang purposive com, halimbawa, porcom, ining saro mong klase niya engineering, ang saro niya arke, ang saro niya pol-sci or psychology. Siyempre, i-tailor fit mo sa interest nila. Yung ang challenge sa sir, challenge, takon magpartar mo kang porcom, pero dahil mo na makonect. Mapagal talaga. Diba? So, actually, yan ang skills man ka mga teachers. May dyan, sir, may sarong teaching strategy. Maestro. Sige. Okay lang. May sarong teaching strategy na pwede siya i-adapt kapag araw kayo itong heterogeneous ang klase mo. Pwede mo siya i-regroup according sa field ninda, tapos sinda mismo ang magibong example na na-experience ninda in related duman sa pigaturo mo. Tama. Sinda na mismo ang ma-present sa klase. Sabi yun, kita man bilang maestro, kita ang in-educate ninda. Tama. Huni nga ang nangyayari sa muya, ini nga ang film. So something yung baga sa tuya. Kaya bagang learning, bagang yan, two-way na. Two-way talaga. Two-way. Tama. So OBE. Yung pala sir, part na nabagit mo sa OBE or outcome-based yan, paano ta sir nahiling na so kita ba nagpa-facilitate man lang partner kaya bigyan out take outside ng mga dapat din makon paano ta sir nahiling na regardless kung ano ang course niya nakukuha ninda yan in what way ta na determine na maski or pa na-capture din da so pigduturo tao ang sarong paagi kayo yan, pag nagtawsin ng example, yan, bawa, ini theory, ini concept na tinawag kang maestro, tapos group mo sinda. Pag group mo sinda, according to their field ngayon, limbawa, field ngayon kang business courses, ang estudyante mo ngayon, limbawa, 40, ang 10 ngayon dyan, from accountancy, tapos ngayon intrep, siyempre ang common denominator ninda is business. Isang group man sinda. Gwa ka man ngayang estudyante sa engineering, from electrical, chemical, or ano man, ang common ninda is the engineering. So, may something in common sinda. Tapos igwa ka man ngayang social sciences like sociology, tapos philo, tapos pol sa isang group man sinda. Yan yung diniscuss mong concept. Tapos
siyempre, pag sinabit ang concept, may definition siya, may element, may description. Tapos ang apot mo, ano ang actual na example kayo ni sa field nindo? Yun, So, i-connect sinda na mo siya, matauman mo niyan, ba, isusurat ninda sa board, ipipresent ninda. So, mailing tama na, ining concept na ini, applicable sa gabos, pero mang iba-ibang sitwasyon. Yes. Tama. So ang mga ano nila, mga magiging example nila, so specific sa field talaga Correct. nila. Ah. So maka-connect sila. Iyo talaga. Actually, ako Sir Pro ni Indak, siguro kamo human. Ako perming dai pigkataon ko ninda ko lang value or premium sa pagturo ko ang pig-apod na motivation. Kung paano mo siya mamomot. Ang iba kasing mga estudyante, Sir Prony, kaipon lang talaga motivation eh. Kapag di sinda motivated, bablo yun. Dahil hindi na naintindihan. Dapat ka mag-adal. Kagayon nun sana, halimbawa, partner sa Tuya, sa media baga, yan ang kataon na ako, broadcasting department, ang kapot ko. Talagang, naaano ko sa inda, sa mga experience ko, na kamo dapat malate. Aramin da kunata, kunigon yung press conference na late ka, nag-abot ka tapos na sa press con. Dahil mo na makakuha. O kaya nag-schedule ka ng interview sa sarong source, na late ka, naghali na sa source mo. So So mag-arog kayan baga para maintindihan nila na ay dapat ini pala ang mga values ang mga kang values or attitude na dapat develop sa businessman or sa Indo, yung baga may kanya-kanyang So yan ang kaya minsan baga ang pag level kan expectations, Sir Pron, sa pagpumpas na kang klase, siguro saro yan sa si share ta sa mga estudyante. Iyo, tama partner. Makalibat ko partner, with this advent baga Sir Pron kang so technology mo yung partner yan, presence kang AI, siguro na paksilika, etc. Paano tayo na Sir Pron na align or na ano yung na-challenge na yan ta? Hindi ba yung maralaw sa ito yung mga first year, mas advance na sinda kung mag-isipon, text sa amin, etc. Paano tayo na harap yan na challenges man tabi sa Actually, ning AI boda, adjustment to sa technology, duwang side siya eh. Opo. Ang sarong side, inipigaputang bintahe. Yan. Anong mga advantages kayo ni? Anong naitatabang? Yan. Kaya kung kita nga ni ang haputon, maswerte ang generation ngayon. Kasi kang panahon ta, dahil pa kita itong internet, dahil kita computer. Wala nga kita sa cellphone. Dahil kita kaya. Okay. Purely kita sa paper and pencil lang na test. Library. Printed. Tapos ang libro, saro. Tapos itatago pa. Para siya lang. Reality yung tayang kang panahon. Reality yung kang... Pero ngunyan, ang mga estudyante, swerte na kasi inot nagko-comply kita sa requirement kang CHED. Ang requirement kang CHED, pag na-apply kitang COPC, dapat may 5 volume. Pag sinabing volume, ang library term in the volume sa Tuya, pidaso. May 5 pidaso na libro na same ang title niya na yaon sa library. Yan, 5 ayan. So hard copy ang tabi. Hard copy yan. 5 pidaso. Ngunyan, sabi yun, dakul na ang resources na print. Apisar pa yan kang mga available sa internet. E-library. Kaya medyo sa part kang maestro, madali naman. Yes. Kung narurumduman nindo sir kang mga panahon ta, ang maestro, ang kapot kan, index card. Tama, mahanap ka sa... Ano nga ito sa card baga partner na didetach ang grade after so dali ko Class card. Class card kayo ito. Kapag nabunot ang pangalan mo sa class card, na-recite ka. Experience yata para talaga ito sa ito eh. Tapos ang sistema kayo ito kang ibang professor before, taka ito baga bago pa man very strict kang monitoring. Ngunyan naging strict kang monitoring dahil sa accreditation. Pero pag-urunan tayo sa realidad, kang inot minsan malaog ang maestro first meeting, mataong homework, tapos mabalik, ma-quiz, tapos ma-discuss, tapos ma-outro, ma-exam. So, ang discussion component limited. Tapos, ang source ta kay ito kang information, yaon sa nasa agent of learner. Meaning, sa maestro lang. Yaon lang sa teacher. Kaya, pag uminabsent sa teacher, limited man ang knowledge mo. Dahil ka na nga ng libro sa library, so wala ka talagang ibang source. Wala pang teacher. Ngunyan, magayon na
nag-advance, nag-evolve ang resources, yan. Lalong-lalo na ining internet. Iyan ang saro sa mga bintahin na kung saan pwede kita mag-explore sa internet. Like halimbawa, dahil mo nga yan naintindihan so lecture like sa muya, saro sa mga dipisil sa mong subject sa psychology, statistics. Iyan sa subject na pag kuminurap ka kung sa Bicol na term. Halimbawa, Puminiyong puminiyong ka lang kay segundo o 2 minuto. Pagbalik mo, dahil mo na maintindihan mga sunod-sunod Mathematics nga. pala Kaya yan so sabing, maski ka na si CR, nagkakaihi ka, dahil ka mag-ihi, na pagbalik mo, dahil mo na sa buta. Dahil mo naman susundan. Dahil mo na sa susundan. So, mga araw baga kaya. Pero, with the use of the internet like YouTube, pwede mo siya balikan. Hilingon mo lang sa YouTube sa mga video. So, pwede mo balikan. May Ako nga tutorial, personally, dako lang tabang ining YouTube, lalo sa master, sa PhD. Ang gibo ko kay yan, bago ako malaog sa klase, kang mga panahon, tayo na itong YouTube lately lang. Hilingon ko na, so topic na diniscuss kang teacher before, siyempre may bago na naman na topic para ako ma-repress. Kaysa maghiling ako duman sa mga notes na sinurat ko, hilingon ko na lang sa video. In short, ang dako lang bintahin. Dako lang talaga. Inibigay pagiging asynchronous. Budain mga replay. Actually sir, sa muya baga sa Doctor of Communication, iko kami diyan yung sarong subject na nagtackle kami about pigapod parte na connectivism. Ang kung si isay man ang dakol ang connection as in totoo mag-surf sa net, iyo ang nakakalamang. Na we believe true, di ba? Totoo. Di ba sir, so iba bagang motibayon mag-connect na. Pag nag-discuss ka, ako ang sarong style ko, Sir Prone, partner. Ang gigibo ko, ang materials ko, influence ini sa kuya partner kang pandemic. Gabos ko sir na materials, maski ang libro, kinonvert ko and sir sa soft copy. Ipinalayout ko talaga yan, partner. Nagtawa ko ng date na sa mga pitusogo ko. Tapos pig-upload ko ang pirmi sa Google Classroom. Sa Google Classroom. Ang gabos na materials ko for the whole SEM, yaon na dyan gabos sir. Sabi ko sa Indo na lang mag-adal na lang ko, discussion na lang kita. So, anytime maparecite ako, pwedeng pagkainang araw kayo ni, kukaunin na sir ang cellphone, dumana ninda piga ano. Ita naka-upload na, naka-download na pala sa Inda. So, magayon nagiging efficient siya, nababawasan ng prosesong hali sa libro, ikakopy sa blackboard, from the blackboard ililipat sa notebook, from the notebook ililipat sa payo, from the payo ililipat sa test paper. Mga araw kayan. Actually sir, pag hiniling mo siya, dakulaon siyang tabang duman sa mga estudyanteng responsable. Yes, tama. Tama. Ang yaw na siya eh. Kumbaga, alimbawa, ako ngayon estudyante. Ako sir, estudyanteng responsable na ang drive ko halangkaw, ang motivation ko halangkaw dahil sabi kang magurang ko, kay puwan ako mag-graduate, akong di ako makagraduate, para man kaming mamanahon. Diba? Isa na yun yung kapital kang magurang ko. Di, ang drive ko yun halangkaw. Sa mga estudyanteng siring kayo ito, ang mindset, ano ito, yan na pigtao mo sir na material, pabor kasi pwede siya magbasa in advance. Yes, tama. Yan. Pero sa mga bako responsable, dakulaon man na sayang, dakulang kasayangan baga kaining mga effort na pigigibuta bilang sarong maestro. Sa tuya baga actually pig extended na baga yan. Yan so pigsabitan ng humanitarian na approach ta na sana. Actually pwede taday man yan gibuhon. Kung medyo sabi ko na term baga kung pabaya man kita maestro, ka man kan magibo. Pero bako man kita kansirin. With the advent ka ni Sir Prone and partner, so sample mga partner, gabos na materials uploaded na sa GCTA. Minsan, partner and Sir Prone, mga estudyante, pa nag-lecture ka, garo day napigi-intindi baga. As if done other days na may notes, may notebook, may etc. Ngayon, garo, sige saan daw partner, tapos garo day napigaan, day ng mga notes na day ng importanteng notes na take down yan. Day man probably ako partner, may solusyon ako dyan. Ang gigibo ko araw kayo. Noted ako sir as teacher na araw kayo gibo ko. Sige ako, lecture oriented ako sir. Dahil bira ako magpapasurat. So material yaw na sa Inda. Kumbaga, i-explain ko na lang ito. Sige sana ako kang taram. Siya akong taram. Tapos pag nag-quiz na ako, nag-exam ako,
So mga pigtararam ko, itong ano ko sa Dahil duman sa Kaya pag lecture. dahil ka nag-note, Oo. sorry ka. Ay, Kaya pag second, pag pwedeng mag-baptism of fire mo yan sa first time na mahandilan ta ka. Ang mga second nang naandilan ko, sir, araram na yan, sir. Habang nagtaram ako, naka-arauta. I-exam nga ini, sir. Sa kuya, ano kang ginibo ko? Parang sa attention ninda talagang. Ako nagparaasan ni sir, Totoo yan. sir na ano, so pigtao mo sa inang material, sir. Duman sa nagabos, ang bayan na nga kan, di ko anang nga digdiw. Yan ang nagiging... Nadadarayan, Sir Pro. Baka sa high school, sa senior high, na din masyadong mga notes partner, tapos na-upload. Nadadarayan, Sir Pro, ni sagot sa pag-college na ito nga din na partner nag-notes, dahil masyadong, dahil nagdara, solamente, ball pen, etc. Actually, ining punta na kayan. So, character, buda, behavior, tas attitude kang high school, tas senior high school, nadadara siya. Pero nababago siya. Ayan. Nababago siya dahil kay pantang, alimbawa, bago na ang environment, dapat ikang mag-adjust sa environment. So, environment, di ba siya ma-adjust? Yeah. Ngunyan, dahil sa pressure kang environment, kay pa na mag-adjust. Yes. Ngunyan, inay, maapod, digdi sa academic pressure yan na ma-include. Actually, ang pigigibo ko man sa estudyante ko, sabi ko, ining mga materials na ining topic na ini, i-print na nindo para pag-discuss na next meeting, so mga examples na hali sa kuya, madagdag na sa nakamuduman. Kung sabi yun, printed ini, kukuritan nindo, May notes dadaan. na Kasi niya ko, Tama man. sa tuya, sa field ta, sa psychology, sa psychometrician board examination, ang kadaklan dyan na mga way kang pag-present, kang question, ay situational. So, itong concept, buda tsuri, di paglingawan. Ang apot dyan, paano mo siya ma-apply? Yes, tama. So, dapat itong application, pero by example Itong example na ito, dapat makuha mo ito. Yan. Tabata sa muya, kumbaga, diit sa ang diferensya, bago na sakop na siya kang ibang terminology, lalong-lalo na sa field may kang abnormal psychology, clinical psychology. Sarong termino, ang pagka-capture niya, dakol na elements or characteristics, mga half ka ito, yaon man duman sa saro man na definition. So, dapat medyo familiar, halawig, hararom. Yes. So, actually partner ako baga nagloman ako dahil gari ako nagtapos. Igo akong teacher kito sa criminal law. Bantugon nito judge siya for a long time. Ang gibo ko ito pag ang kadaklan exam yaro kay ni sir ma-cite ng example tapos masabi siya sentence the accused. Sentence the accused. Talagang maano ka. So, kamusta kung anong mga laws, mga conflict of laws. Hanapon mo ito. So, simple yun ang sa iyang hapot. Pero, itong sabi mo, sir, babaralikan mo ka, boss. Otherwise, dahil mo masasimbang ng tama. Yan yung sabi ni Sir Prony na, iyo gani, unin ang theory, unin mga concepts. Pero, paano mo yun i-apply at a given situation? Tanari para ko partner with that, ang mga estudyante, baka man ka, boss, mga estudyante, tamala, o pigagan ko, prepare one whole yellow sheet pad. Dahil na. Dahil na. O prepare ka mo sa Nagdara. wala na. Kaya ko yan, Sir Floning, garo, because of this na technology, ilugod na, garo dahil na nagdara. Actually, so mga basic baga na, example yan, mapaquiz nga kita. Napaquiz nga. 1/4 sheet of paper, yellow pad or white band paper. White band paper nga, isindang dara. Ding dara. Nya. Usually, ang dara ninda. May libro, may bihira na may darang notebook. Pero, sa muya, may mga nagasurat. Kaya lang, pag abot na digdi so may darang 1/4 or may dalang yellow paper, buda nami-miss out na ninda ini, which is very basic baga. Gari man siya na yan, emergency kit. Kumbaga kita dapat pero may kita may dalang emergency kit na may alcohol, may something. Pag estudyante ka, igwa kang ballpen, igwa kang yellow paper, igwa kang yung mga kit mo man yan. Learning kit ang apod kaya. Dapat, igusin na kayo. Pero maray nga ni Sir Prony, partner, tako sa klase ko, iba man ang na-observe ko. Palibas, noted ako, nabigla sana ako mapaquiz. Surprise. In fact nga bawal yung partner sa principal kang sa education, ang surprise. Dapat announced. So, ako ang bigigiba ko, sige, attendance quiz kita. Iagi ko, attendance quiz. Tangaling, yan man sa pambulong ko, Sir Prony, na
dako lang nag-absent. Pag aram niyang di ikaw man pero pag nag-attendance quiz ka, pwedeng dahil mo mapigabaldisan so nakuha niya doon, pero attendance na ito at the same time. So mga technique ba, tapos dyan, igwa dyan yung mga estudyante na, ang iba magkadaklan dahil mga darang gamit. Pero igwa dyan mga estudyante, partner, sir, nasabi mo bagang grabe ang drive, kumpleto yan, may yellow pad yan. Yun na yung nanghaharagan. Kaya sa taramang ko yan, ano naman kamo, mga naghahagad na naman kamo ng donation. Mga joke baga. Pero yun nga niyan talagang ma-adjust ka, masabat ka sa inda, halfway, mamit ka. Ini po mga to, pigdres ko termi. So, mga nangyari mga sa loob kang classroom, pigito karanta nita, kasabay sa tema tangon niya na survival, kang, ano mga thinkings, kang mga maralaw tangon niya. As in, ano nangyari sa loob kang classroom, para magkaigo ng pictures sa mga parantaboy. Nakarog pa lang ganyan. Pero partner, may singit ko lang, may magayon ako na obserbaran. Dahil ko aram kung sa iba totoo, pero sa muya. So, enrollment pa lang partner. So, mga officers kang CBO, sir, yung nag-assist sa mo sa enrollment, hindi na lang ko, tataraman sa welcome to the course. So, kung magayon na welcome. Garo baga, at home tulos ang pigapahiling nila. Garo nag-develop siya ng garbilaw minis tulos sa gano'n. I-update talaga nila, maano ka, kantin, gusto mo yun. Garo, sabi ko, di ako nagtutuyaw pa, i-observe ka lang, sir. Sabi ko, okay man yun, akin na yun, mga CBO members. Kung ngayon talaga, partner, sir, ang challenges pa ko lang digdi sa mga estudyante, lalong-lalo na sa tuya, siguro mga marag, because of the advent kaning technology, the advent kang mga nangyari sa luwasan, the advent kaning exposed ng maray sina sa iba-ibang komunikasyon. In general, Sir Prony, garda ko lang talaga sa tuya mo na agyat challenges. Iyo po sa tuya bilang maestro, saro kaya na problema lang ng AI. AI. Pagibo ka nga magpagibo ka ako ang first aram iyang kang estudyante ko. First day may homework ako. Pero ang homework ko self-introduction. Ang self-introduction ko naka-focus sa course. Kung sabihin, duman sa subject taon-taon iyan self-introduction pero mang iba-ibang content. Halimbawa, estudyante ko ngayon sindangon yan sa subject kong developmental psychology. So ang content kang self-introduction niya from childhood to present. So, i-describe niya ining mga habits niya, mga experiences niya, mga fear, mga kaya. Next time nga, estudyante ko na naman sinda. Self-introduction na naman. Pero, kung ang subject ko industrial psychology, ang content naman, so leadership. So, ang content niya, naging leader, anong organization, ano ang experience mo, ano ang mga skill, ano ang learning mo. Pero self-introduction siya. Magkaiba lang ang content. Yan. Aram din doon niya ako kung nata. Ang first question sa job interview is self-introduction. Tama. Ipag-prepare ko kamo not only for this course, but for landing a job. Tama. Kapag nabagsak ka sa interview, di ka ng chance para sa test. Wala na sa IQ mo. Kaya, ining skill na basic, ako din uwi naman nga si sir sa self-introduction. Pero di nila nahihiling. Na importante yun ito. Kung maging na itong, kumbaga, party na kang dynamics kang buhay ninda, madali na sa nang pagsimbag. Kasi ginibo ko din sa klase ni Sir Prony. Maski anytime, diba? Baga, sir, very beautiful baga ang iba-ibang approaches kan mga teachers. Sabi ko sa estudyante ko, imagine nindo kung kada teacher na kada teacher nindo pareho ang style sa pagbati, sa tono, sa pagpaliwanag. Pwedeng masabi ka mo garo deja vu ini. Yun na ini. So kaya nga ni kung iba-ibang style, may mga lecture oriented, may mga reporting ang style. So sabi ko, ang variation na yan, sabi baga variety is beauty. Tama. Diba? Kaya okay man sana siyang arog kaya na iba-iba igwang sarong bago mag-leksyon, mahomilingo na. Naaro kaya igwang durdris, igwang garo. So, halos naipnuan man sa nagabus sa kabilugan. With this, sir, na mga challenges na encounter ta, baho lang sa paglaw sa first year, sagot sa mag-fourth year, ang makagraduate, nahiling ta, sir, sa nagagraduate na sila nakatapos na, nahiling ta, sir, sa na, so, uling magiging ika man lang iniyo. Kumaga, so, mga inputs mo, gabos na, unin ang produkto. Pero, may araw kang sitwasyon na, tama sa ginimo ko sa iyong araw ganyan.
bako man gabos. Bako man gabos. Sa totoo lang, bako man gabos. Kasi, maski kita baga, balikan taman sa dirita. Siguro, haputun tamanan sa dirita na, pangarap ko daw ngayon kay ito maging maestro. Di ba? Pero, kang uminabot so pagkakataon, so oportunidad, nagikitang maestro. Yes. Sa tuya bilang maestro na ngunyan, ang magayon ngunyan, tatauanan ta sinda ki weapon, ayan, na pag-abot kang panahon, ining weapon na ini ang magagamit ninda para sinda maging successful. Yes. Ano ang laog kang weapon na ini? Ang laog ini, so, knowledge na piga-share ta, values na piga-inculcate ta sa inda, mga attitude na dapat nindang igwa. For example, respect na lang, respeto. Dapat ang mga estudyantita masanay na makasabat dyan sa tuya na good morning po, good morning sir, good morning ma'am. Kasi pag nag-OJT na sinda, dapat igwa sinda ka iyan na attitude. Pag nagtrabaho na sinda, dapat igwa ka na attitude. Kasi, base sa mga observation man, may mga feedback na kabago-baguan ngayon, dahil lamang ngayon nagigreet na good morning. Yan. Sa tuya, digdi na sa party na ini kang sarong component kang promotion kasi nagtukaw ka sa local promotion. Party na ining attitude mo da character. Ngunyan, iyan sa professional. Sa ina yan mapuon sa classroom. Yun, tama. Iyo, actually partner, dai man maiiwasan maski isipon taod dai. Pero mi talaga kitang parte kang sa tuyang mga estudyante Ayo, later total on. partner. Naramdaman ko ito, sir, one time ka nag-kick off na sa mga estudyante ko. Sabi sa kuya kang sarong estudyante, "Sir, next ako, tabi na kaming message, sir, tali ka man na kaiba sa kick-off." Ako man, sir, Prony, busy ako. Nag-text ako, sabi ko, so next ko, sa ano kayo sa context? Sabi ko, "Thank you very much for allowing me to become part of you. I'll cherish that all my life." Pag ano ko, nung minapod, "Sir, nag-i-rebi ang digdi." Sabi ko, "Ha? Ano na text ko?" Yung masal, kita baga, pag naging estudyante ka, ginibo mo akong part mo, part kang buhay, mabubuhan sa daig, sa influensya kang mga filosofiya ni Sir Prony, sa mga pagdisiplina ni Sir Edgar, sa mga homily ni Professor De Matera. Tapos yan, nakakahubog iyang kang mga estudyante. Opo. Tama, so pag naman ni Sir Kisabor, dahil talaga nangahulugan na iyon ang direksyon niya, pero tama, partner na talagang nagiging parte, and may Yes part po. kita, Sir Prony, na so tinuro ta, so naging giya ta, so anong gabon attitude na naka-inbo dito para Kaya dapat nakasabay ito. talagang pwedeng ang taning maray na pagiging modelo ang mga estudyante. Sir Prony. Takot para ano kang timeliness, anong pagiging punctual. Tapos ikaw, pero may kang late. Medyo, dahil nagtutugma. Dahil nagtutugma sa ano. Okay. Pero partner ba dahil nakita? Ayun. Okay. Muli, Sir Prony, ano ang pigi-expectang magiging atmosphere sa laog kang once na ituro ta na inio, na i-guide ta sinda, may mga orientation, anong beginning tang flow na kani sa mga masod bago matap sa periodo na nagturo kita sa one semester nga Actually, bilang maestro, mahiling tabaga digdi so apod kini interest level kang interest kang mga estudyante, lalong-lalo na sa first year, mahiling mo excited yan, excited. Tapos kunyan pa ang performance kaan very focus. Pero kay puwanta man ang turn ta kan vigilant. Dapat vigilant man kita bako sa nadigdi sa academic performance, pati man digdi sa behavior bada sa character. Kasi minsan may mga cases na sa primerong quarter at kita baga duwang period, midterm bada final period. Sa midterm period mahigusom, very active, kumbaga hyperactive na ngani, kumbaga may estudyante diyan na kada session mo, kada time or period mo talagang ma-recite siya. Very active man agad. No. Ngunyan, mangalas ka na after aruganing period. Dahil na. Anong mga pangyayari? Tutuyan, partner. Dapat vigilant kita ka. Mahiling ta ini. Gusto sabihin, may concern. Anyari. Anyari. Ba't ganito? Mangarog ba kaya? Na minsan,
nagigilugod siya na dahilan kung natama pundo siya. Maray kong nagagaydan ta pag pundo na tatawanan ta kitamang apagkan sistema na ay mag-file ka kiarog ka init kung may Iyo. may minsan dyan dahil na nag-a-appear sayang. Yun ang Partner, basta si Sir Pro ng bisita ta. Kulang ang sarong oras, Sir Pro. Timing kita. Sige sir, ano pa last na shortly, ano ang gusto mong mensahe sa mga estudyante, mga magulang? Sa mga estudyante, bako sa sa BIO, sa Gabos, lalong-lalo na ining adjustment paano buda academic pressure usually na-encounter ini. Data po bilang magurang, data po pag sa walang bahala kung na-observe tang sarong akita na medyo may pagbabago ngaya, sana bukas kita sa komunikasyon. Permita ini piga-apodan, dapat may cellphone man, may messenger kung pwede ka mag-upload every evening na magkamusta ka kung igwa man nakadipisilan ta kung may distansya di man makauli, pero in single click of your finger yaong ka naman. Tama. Sa mga estudyante man, dapat mahiling ta kung ano ining mga nakaka-stress sa tuya. Pagplanuhan mo, hilingon mo kung magibo kang lag. Halimbawa, i-monitor mo ang progress kang mga pigigibo mo. Kung may homework ka, araw ini, ano ini, patapos na, ano ang dapat na i-prioridad ko. Pagplanuhan mo ini. Dahil mo man pagpabayaan ang sa diri mo, na dahil ka mag-socialize. Kasi ining peer or amigo, takulaw ng tabang kay ni makakaistorya ka kang medyo challenges na na-encounter mo, bako sa nakaugmahan, kung bako ini challenges, makakatabang man sinda kasi ang simpleng pagdangog nakakagian. Yun, tama. Tapos yaon sinda sa pag-support. Kaya dito ini paglingawan ining mga simpleng mga bagay-bagay nini. Kung igwa man nakadipisilan, professionally, ang Bicol University, igwa po na guidance office. Pwede ka naman magrani kung nasusupog ka sa mga maestro. Ayun po. Okay, sige partner. So with that partner, sabi mo nga ni partner, nakulog tang papag-restaurant kailang inabutan ka ng oras. Yes. Yan po mga tugang ang sa tuyang bisita ng pagkaaga, nagdiskuter kami kang gabay isip sa impapawid. Ang episode ta, Allowance Academics Adjustment, College Survival Guide para sa mga estudyante, si Dr. Prony Bilardo kang CSSP. And with that, ini po si Edgar Barameda. Salamat kan sa indong pagantabay. Ako po ini Seth Dementera. Salamat po. Marinaud to po sa Tuya Gabos. Nadawog nindo ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Kung saan ang informasyon asin inspirasyon iyoan sa indong katuwang sa pag-uswag kan buhay asin komunidad. Hanggang sa masunod na Miyerkules Giraray, ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Digdisa na sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano.